Hello, beautiful families. Good afternoon and welcome back to my channel. If you are new here or you are watching my video for the first time, you are highly welcome. Consider to subscribe and be the part of my beautiful families. So to my old subscriber, thank you so much for being there for me. Thank you for always watching my video. God Almighty will bless you. I really appreciate you guys' love. In fact, I can't even thank you guys enough. Almighty will bless you guys for me in Jesus' name. Amen. I have some question in my IG, so I'm going to talk about it today. So someone writes me and ask me how my children speak Pidgin English. Yes, that means how I take teach them to speak Pidgin English. So if you dey interested and then you want know how I take teach them, or you want know, because sometimes all of una dey see me, I get many questions for here. So if you want know all those questions wey una ask me and I want see the answer, make una keep on watching. Okay, guys, welcome back. So today I go dey use Pidgin English, but na wetin I take grow be that. Because e get some word wey I wan dey talk and e dey good for Pidgin English like this, okay? So my number one question be say, why they come and bring the question come outside? Sorry. Okay, number one question be say, how do you teach your children Pidgin English? Yes, my question to that, no do wetin my neighbor do, okay? No do say my neighbor speak good English for his children. Make me sef speak good English for my children. Na wetin you sabi, na you go speak for your pikin. Wetin you no sabi, you no go speak am. So when we dey grow up, dem dey use Benin, Igbo people dey speak Igbo for their children, Yoruba people dey speak Yoruba for their children, while Benin dey speak, Esan dey speak their own. So na when be like say we come dey grow, we come dey go school, all those kind of things, now we take learn Pidgin English with all those small small English we dey speak on top now. So na when we dey go school, we dey learn that one. Na wetin our mama take teach us, na we sef need to take teach our children. Our mama that time, I no know how dem sabi speak English, so na make dem no still teach us. So na their language dem sabi, na dem go learn with you. So you know na, if you buy new dog, na name wey you call your new dog, na if you call am, na that name go answer. So number one for my answer, say no do wetin my neighbor do. Speak wetin you fit speak to your children. Speak am for them. Okay? No do like say, you know, some people here, for example, we dey, especially now, people wey dey Europe, we no dey live for, like, Naija. So sometimes my children, dem dey speak those people language for here well well. And then people go dey tell me say, "Ah, this your children dey speak this their language well well. Why una no fit dey speak the language for house so that you go dey learn?" I tell them say, "No, me I no wan dey speak the language for house. If everybody go school, go learn am for school. While for house, we go learn our own language for house." The reason why I dey tell them that word, you know, sometimes I share my video with una, say how dem take my children, because all those talk talk of a thing, how dem take collect am. So never reach 1 month, dem return them back. Because if people, you know say this life, if you dey do something, people dey watch you. Dem know the way I dey take good care of them. Over that time, say, okay, I dey come to that, 'cause that one na be the question, number two question wey I dey get for here. So if be say I go visit, I just dey tell una because e be like form of story and form of experience wey I still get. So sometimes if e be like say me and my husband, we dey go there, we wan go greet them, we go dey use Pidgin English dey talk to them. You know, this Pidgin English, no be every people, people now be like say we dey live for their country now. No be everybody dey understand the language. No be everybody dey understand Pidgin. But all those, "Oh, come here, where are you going?" All those kind of good English. Many people dey hear good English, but this broken dey hard. So if we go there, go greet them, dem go come dey ask me and my husband say, "Na Nigeria language, whether na Nigeria language we dey speak or na Pidgin?" We go say yes, say na Pidgin, na Nigeria language na we dey speak, na Pidgin English, because dem no understand. So, and number two, e good. You know say time we dey grow dey come, our mama dey use eye dey talk to us. We go understand wetin our mama talk. So if we go there, go greet them, we begin dey speak, dem no dey hear. Come be like body go, you know say if they speak language wey dem no dey hear, na body go dey pepper them. So dem wan try to dey use speak their own language, dey ask my baby na say wetin we dey talk. If we just do them like they don't understand the matter, they will change am. Understand? So e dey good as far as we no dey live for house, even though you dey live for house, you try to still speak. Me na, you start to still speak your language to your children. Me na, I know my children dey hear my language, but dem no sabi speak am. As far as say they dey hear, because they know wetin you use am dey talk, they dey hear. And most of the time, I dey always dey speak Igbo for them, 'cause the one wey I dey hear, I dey always dey speak am for them. All those Seba Apo, you dey hear all those simple, simple, simple Igbo wey I dey hear, I dey always dey speak am to my children. And then if I know more, if I dey hear more, I dey like to teach my children more Igbo, okay? So e good say if your children dey grow, make you dey teach them your own language, so that in case of tomorrow, if you wan talk for public, you no wan make people hear. If na that pidgin English you wan take teach, dey speak the, even na Benin, as far say they dey understand, even na Igbo, any tribe you be, even they dey understand wetin you talk, they go respect their self, understand? So na be for that one, na wetin you teach your children, na your children go grow. You no do like say my mate, my neighbor dey speak good English, make I speak. So no dey compare yourself with person. Do wetin you fit do and leave the rest for God, okay? So that one don go for there. Number two, how do you teach your children how to eat Africa food? For Africa, when we for come, we dey small. So for that small pikin wey we dey, dem dey always dey feed us with food, eba, all those small small food. So as we sef still dey grow up, we suppose, so as we sef dey grow up, we suppose make we dey remember how dem still take train us. So if my children dey 3 months, I dey already put soup for their mouth, dem go dey lick. So from 4 to 5 months, I go dey give them swallow rice, so na make dem learn how to eat. And then wetin I wan still try to talk about, and I see some people, they'll do Africa food separate, they'll do all those oyibo food separate. And then if you ask them, they'll say, "My pikin no sabi eat Africa food, na make me buy their own oyibo food." If your pikin, na wetin you take train your pikin, na your pikin go take grow. If your pikin dey say no wan eat your food, if e hungry, e go chop. Yes, if e hungry, e go chop. Meanwhile, that time, e be like say, you know why I say they quick bring all those children back to me? Because they no dey eat oyibo food, na Africa food they dey chop. They go there now, they no see eba eat, they no see akpu eat, they no see jollof rice eat, they no see Indomie eat, na only bread, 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 bread. So they dey miss home, they wan come, they dey cry say, "I wan come house o, I wan come meet my mama, I wan come house o." But if e be say all those, that time we no dey teach them all those food, na oyibo food dem dey chop, so maybe we for still dey run around by now. So I believe say na God still make everything possible for us. Na God. So make una still try to dey teach your children how to eat Africa food. Na wetin you give your children, na wetin you give your pikin, na your pikin go chop. E no go come tell you say, "I no wan eat this one, I wan eat it." E come dey choose for you. No, that one no be right way to train children. And then I still get number one thing wey be like I wan still talk about today. And then I see some people, this one my cousin pikin, e dey live here. So if we go greet them, if people dey eat like this, e no go eat with you. Maybe na mama na eat food remain, e no go eat that food. E go say in the food, the pikin don go, e go say the food dey irritate am. E no dey gree eat the food. Eat food wey your mommy eat remain. You no go gree, you go say no, e dey irritate you. So I believe say when dem dey see my children, say, "Ah, na your children dey eat with you." Dem dey, yes, 'cause I teach them. When we dey grow, dey come, we dey put food for one plate, and na our mobile, na wetin una go dey sing for there now. So we go dey eat for one plate. Na wetin we dey try to dey do now, 'cause the way we take grow up, we dey eat. Na because we dey do camera, make we dey separate food, because if we no dey do camera, we dey eat for one plate. But I just want to say we dey do our real life, say we go dey bring food like, for family like this, we go dey eat. Na wetin we go dey do now, understand? So you go come dey ask me, I say yes, so they dey eat everything. They can eat you with everybody. Even though you leave soup remain, as long as you don be my family member, we all of us dey eat. Or I eat now, I no fit finish the food, I call them, they go chop am. because na their mama na I be. Understand? Na their mama na I be. I know me now, if you eat, I dey, if you eat remain, me dey eat am. If me come eat remain, you come see no dey eat am. So that one no be way to train. If your pikin say no wan eat am, you leave am. If he hungry, he go eat that. Some people go say, na Europe, this and this, this and which Europe? Europe no mean say me no train your pikin the way you want, because the way they say train up your child the way you will grow, so that you will grow, you will not depart of it. Na so you go see go husband house now, or you marry now. Problem come see dey come from there, come see your mama no train you well. So as dem dey small pikin now, they suppose dey train them. So my, I no wan make this video too long. My last question for here say, how I take dey close to my children and if we dey go kitchen. So how I take dey close to them? No, before when I still come, I know so many of us dey do that mistake. So before when I new come, I no dey gree. People who dey as they go tell me say, ah, this your pikin never reach to wash plate, never reach to do this one. Because of where we dey, this country wey we dey, they will say me no dey give house job for your children, no dey do like, no dey do like that. We no know say they dey kaput, they dey spoil the children for person. So I come dey leave them, dey leave them, dey leave them. So my husband go dey quarrel say if I wan enter kitchen, I no dey call them, dey follow body. So until God answer my prayer, that time I take say, that time wey like say they don dey, they come comot. So as they come back, they come dey tell me say, see wetin the woman take dey do, they see wetin they do. I come say, okay, make I just dey talk, 'cause na my own idea now they give me. So now I come say, if una know say una wan stay here, una need to dey follow me dey go kitchen. So na so I take dey. And number one, wetin make me even vex sef say you must start to dey cook, follow me dey cook and follow me dey wash plate. Even though now say I dey do other things, sometimes I dey put food for fire, I dey inside room dey sweep, dey mop. I'll tell her say, let me go check, e go excuse face. If he eat remain, I'll tell her say, yeah, that, if she eat, the plate me take eat, e no go like me go wash. If I tell her say go wash your plate, me take, e go excuse me. And I say, nine, this one no go happen, because even though you dey Europe, you can train your children to your taste, to the way you like am. Europe no mean say me no train your pikin. I say, okay, for now on, if you play dirty, you go dey wash am. Since they say that, no mean say they go dey beat you, that one don comot for ground. But you can punish, you can, if you give your pikin punishment, like say anything we know say e dey like, you go seize am until you do that thing wey you want make e do. Even though no mean say if your pikin do something, you go beat am. No, that thing wey e do, say like now, e just love this cartoon and no let am watch am. Watch that cartoon until e do wetin e say make e do. So na wetin they tell me as they come back, say if they wan watch cartoon, they no do something, now I come say okay. Or everything wey they tell me, say come record down, say okay. Na wetin me say we still dey follow una so, because na still bring wetin I want dey follow una for come. So na the same thing I still dey use for una. So I come say, okay, you go dey wash plate, or I go dey teach you. If I dey wash am, go clean. I come dey teach am because say she no want make she do. If you wash am, you go just rub soap, e no dey clean, go pack am down. I still go there, I'll turn am back again, say wash am. Until you wash am clean, na you go take rest. If you no wash this plate, e no clean, you no go rest. Na so we come dey do am. If I wan enter kitchen, they come. Even now, say if I wan move cook, na so they say, "Can I help you? Can I help you?" I say, "Yeah, come." Mo dey kitchen, mo dey cook. So we dey cook together, we dey do a lot of things together, because I remember I say, because even though you dey Europe, you can marry one day. You know, if he actually now come marry black man, he marry finish now, those one go say, so even though you dey Europe, your man cannot train, your pa cannot train you how to cook or how to wash plate. So even though you dey Europe, you can't, because you know say if your pikin no do well, if you go husband house and then go talk say, so you, because say you train your children for Europe, you no fit tell am make e wash plate, and that one dey affect marriage well well. You grow, you no sabi cook, you no sabi clean house, you no sabi arrange. So all those things now we go dey do, and then they get their own work. As they dey wake up, they spread their bed. My God say, now I still dey busy, na make am. So now, by the grace, I don buy my new camera now. By the grace of God, we just wan put one or two things for their room. After we don arrange am finish, because they don mess up the wall, we need to paint am, do anything. So after we don, we go still take una along if we dey do am. So after we don do am finish, I go dey show una the kind thing wey be say they dey do if they wake up, their morning routine, all those things. So make una just still try to dey follow us up, because sometimes if I still dey watch children like that, I still call my children say, "Make una come see. Na una mate dey do this one so. Na una mate dey do this. Wetin una mate dey do? Your man, their mate dey do this one. Their mate dey." So if una still dey watch video, be like say mama and pikin dey enter kitchen dey cook. Na still come na show you see na maid, no be enter kitchen so dey cook. For there, dem go dey learn, dem go dey learn, dem go dey learn, dem go dey learn. You understand? So if you see all those things, wey be like say you go fit help, try to dey, if you dey watch am, watch the video, try to dey take your children along for there. You know say na your mate dey do all those things with their mama. So from there, dem go dey say, "Mommy, can I help you? Can I help you?" So na be the question wey people ask me. I say, okay, before I do anything this morning, because very soon now we still dey go kitchen, go do some cooking with my children. So I will still dey take una along, but no be for this video. No be for this video. So I will post this video for before that one. So in case una see me with this dress, make una know say na the same day. Na afternoon be this one, 'cause na afternoon food. Na I just go rush prepare. So now I come, so I still dey get the message. I say, okay, let me just come, make I come tell una my own part of the thing. So my question be say, do wetin you fit do and leave the rest for God. Just put God first for everything wey you dey do. And then for the food matter, try to take your children along if you dey go kitchen. Even though you no even know how to wash plate, if you wash am, e no clean, carry am go down back. You soap no reach to 2 euro. Pack soap, full am for there. Say if you dirty, if you see am say e no clean, you dey turn am back, you dey rewash am again. Him sef go tire. So you go like to wash the plate well, so that you no go dey, una no go dey turn turn her again. So you go like to wash the plate well. So na so all of them take learn. Even the boys, I dey do, because my husband sabi cook, why my boys no sabi cook? Because you know we women now, we dey like man food well well. We dey like men food. If a man cook for us, the thing dey sweet us. So we still need to teach our son how to cook, so that if they still grow, some men still dirty too, they no sabi cook. So we have to learn, teach our children now, whether na boy or na girl, as they small so, how to cook, so that if they grow, they will learn how to clean the house. Because to clean the house no be only for woman job. To sweep no be only for, to wash no be only for woman job. Men still dey do am. Some men wey be like say e want, e know wetin e take to be a woman, wey e dey like to help. So I marry, God bless me say my husband still dey help me. So I still want make my son still help their wife. They don born for them, they don marry, make my son still dey help them. I no want tomorrow now you go say I no sabi cook, na im make me no help my wife. No. So anytime I dey go kitchen, I dey already take him along, tell am say, "Oya, put pepper, put Maggi." So na so we take dey teach them, teach them. Before you know now, before you know, 2 to 3 years, then I go see them for kitchen, they go dey cook by their self, dey upload. So na so e be. So even though your neighbor pikin no dey cook, that one no mean say you no teach your children. No dey look your person or your sister, your brother, say because they no dey do with their children, no wan do am with us. Do with your own. 'Cause everybody get the way you want to train a pikin. Everybody get the way you want to train this pikin. So I hope say I answer all una question. So any question wey una know say una wan ask me, I go dey put my IG account for here. Make una ask me for my IG, or if you drop am for comment. I hope you enjoy this video. So if you get anything, if you enjoy the video or any point wey I no make, you still let me know for comment. If I still make right decision, still make me know for comment, okay? So make I no think say we dey live for here, we no fit teach our children something, we fit teach them. Na your room you dey, na your house you dey, nobody know wetin dey go on for your house. So you have to teach them, teach your children how to do something. As far as say they no born, as far as say they no wound, so you now wey dey teach them something, you dey be careful as you dey teach them something, so that make they no dey injure or make they no wound. Okay, so thank you so much. So for the English side, speak wetin you know for your pikin, no speak wetin you no know. Na wetin me know na I dey speak. So this video wey I wan go do now, say na pidgin we go dey use for them. Make you see how my children dey rap in pidgin English, they dey rap am. They even rap am pass me. They rap am, eh? They even dey rap the pidgin, eh? You sef go, you go gbadalu, you go like am. So speak am, because as I say your children can understand am for public, una dey midst of where white dey, una fit speak am, they will understand you. Yes, it's okay. If na your language, speak am to your children. It's okay. Anything you know say sabi, wey go dey comfortable for you, speak am. They no dey keep person put, 'cause no be opportunity wey your neighbor get to go school, no be the opportunity you get. Maybe na she now get opportunity to go school, you no get opportunity to go school. So that is all for this video. If you enjoy, make sure you subscribe, thumbs up, and then leave your comment down below. I will see you guys in my next video. Bye. I love you. Bye.